Enak kali mulut kau ngunyah, ku tengok ya kan. Kayak ndak bersalah aja. Ha, apa yang kau makan tuh? Coba tengok. Kan berminyak kali makanan kau tuh. Kalori semua, lemak semua tuh. Ndak ada bagus-bagus. Ndak, kau yang kemarin bilang kau mau diet. Ndak, kau yang janji kemarin kayaknya kau pengen diet. Ya kan, besok aku diet. Kau kan orangnya. Jangan, nggak usah kau bohong. Kau orangnya. Ingat kali kau orangnya yang ngaku kemarin janji kau pengen diet. Sekarang kau tengok tuh. Nah, lihat. Nggak merasa bersalah kau. Iya, kayak pura-pura lupa kau sama janji kau tuh. Kapan kau mau mulai diet tuh? Kau kapan? Besok tuh kapan? Ini enak kali makan kau. Tuh, masih ngunyah juga. Jangan kau kunyah dulu. Kau dengarkan aku dulu. Kau tuh kalau kurus nggak apa-apa, makan terus nggak apa-apa. Kalau kau kurus memang wajib makan banyak biar berisi badan kau. Tapi kau nih gendut, ya? Kau nih kayak mana cara menyadarkan kau nih? Hei, anggota tubuh kita nih ada tangan, ada kaki, digerakkan. Jangan gigi itu aja yang bergerak terus, gigi itu aja yang bergerak terus siang, malam, pagi. Kau awas kau makan malam nih lagi, nak. Awas kau makan tuh buah. Kalau kau misalkan memang lapar kali mau nyemil, kau cari cemilan yang kayak buah, jeruk, semangka, nanas, pepaya. Jangan basreng, seblak terus. Kayak mana kau